Մեր պատուական Փրկչին Տէր Յիսուսի անունով կ'ողջունեմ ձեզ, սիրելիներ, եւ Աստուծոյ որքան փառք տալու ենք, որ իր խօսքը մեր ձեռքերուն մէջ կը կարդանք, կ'ուսումնասիրենք եւ մեր հոգեւոր կեանքը կը կառուցենք ողջամիտ վարդապետութեան վրայ։ Հաւատացեալներս պէտք է կարեւոր բան մը գիտնանք, որ կարեւորագոյնն է, թէ մեր դիրքը, առաքելութիւնը այս աշխարհի մէջ Աստուծոյ ուզածին պէս կեանք մը ապրելու, պտղաբեր, իրեն հաճելի եւ իր անուան պատիւ բերող կեանք մը ապրելու համար աստուածային ճշմարտութիւններու նկատմամբ առողջ գիտութիւն ունենալը անհրաժեշտ է, որպէսզի մեր շուրջիններուն ալ օգտակար ըլլանք եւ ոչ թէ միայն կոյրօրէն հաւատանք, եւ երբ Տէրը կ'ըսէ, կոյրը կոյրին կ'առաջնորդէ, երկուքն ալ փոսը կ'իյնան։ Ուրեմն, որքան փառք տալու ենք, որ Սուրբ Հոգին ղրկեց որպէս խոստում, որպէսզի մենք առանձին չմնանք, մեր սրտերու մէջ կը բնակի, եւ իր խօսքն ալ մեզի տուած է, որպէսզի հասկնալի դառնայ Սուրբ Հոգւոյն միջոցով, հասկնանք Տէրոջը միտքը, կամքը, եւ այսպէսով մեր կեանքը իր նպատակին ծառայէ։ Իմաստ պիտի չունենայ, եթէ մեր կեանքը, մանաւանդ որպէս հաւատացեալներ, իր նպատակին չծառայէ, Աստուծոյ անուան պատիւ բերէ։ Անոր համար մենք Աստուծոյ խօսքը կը սերտենք, հարեւանցի սերտողութիւն մը չէ, ուրեմն խորը կը թափանցենք եւ Առաջին Թեսաղոնիկեցւոց նամակն է, որ կը սերտենք ամէն ուրբաթ, եւ այսօր 5-րդ գլուխին 10-րդ համարէն պիտի շարունակենք, ուր առաքեալը կ'ըսէ, որ մեզի համար մեռաւ, որպէսզի թէ արթուն ըլլանք եւ թէ քնանանք, իրեն հետ մէկտեղ ըլլանք կամ մէկտեղ ապրինք։ Հաւանաբար Թեսաղոնիկէի հաւատացեալները կը խորհէին, թէ երբ Յիսուս վերադառնար, ողջ մնացող հաւատացեալներուն վիճակը աւելի լաւ պիտի ըլլար ննջողներէն։ Պօղոս կը վստահեցնէր, որ երկու դասակարգերն ալ միասին պիտի ըլլան Տէրոջը հետ։ Այդպէս կ'ըսէ հոս, մէկտեղ ապրինք, մէկտեղ։ Երկու զատ տեղ-տեղ չէ, մէկտեղ, երկու տեղեր չէ։ Ննջողներ յարութիւն առնելով, իսկ ողջերը յափշտակուելով։ Այս է մեր յոյսը, որ հիմնուած է յարուցեալ Քրիստոսի վրայ։ Թէ ֆիզիքապէս ապրած ատեննիս անոր հետ ըլլալու յոյսով կ'ապրինք յափշտակութեամբ, թէ երբ ննջենք, անոր հետ ըլլալու յոյսով կը ննջենք, որ յարութիւն պիտի առնենք։ Այս յոյսը ունենալու համար մեր Տէրը մահը ճաշակեց, կ'ըսէ, որ մեզի համար մեռաւ։ Որով այս ճշմարիտ յոյսը ունենալու համար մարդը հաւատալու է Յիսուսի փոխանորդական մահուան։ Հակառակ պարագային չեն կրնար իրենց ներսիդին ունենալ այս յոյսը, զոր կը ստանանք Սուրբ Հոգիին ձեռքով։ Ան կը վկայէ, Սուրբ Հոգին կը վկայէ մեր փրկուած հոգիին, որ մենք Աստուծոյ կը պատկանինք։ Հռոմայեցւոց 8-րդ համարի մէջ, 15-էն 17-ը այս ճշմարտութիւնը կը հաստատէ։ Առաքեալը կ'ըսէ. «Քանզի դուք ծառայութեան հոգին չառիք կրկին վախնալու, հապա որդեգրութեան հոգին առիք, որ անով կը կանչէք Աբբա Հայր, ինչպէս կը կանչենք անով, Սուրբ Հոգիով»։ Եւ շարունակութիւնը համարին կ'ըսէ. «Նոյն ինքն հոգին վկայութիւն կու տայ մեր հոգիին հետ, թէ մենք Աստուծոյ որդիներն ենք, եւ եթէ որդիներ, ուրեմն ժառանգներ, Աստուծոյ ժառանգներ ու Քրիստոսի ժառանգակիցներ»։ Մեր Աստուծոյ պատկանելիութեան գիտակցութիւնը ոչ կրօնքները, ոչ համայնքները եւ ոչ ալ հովիւները եւ անոնց քարոզչութիւնը կրնան հայթայթել, այլ միայն ու միայն Սուրբ Հոգի Աստուած կրնայ վստահեցնել, զոր մեզի տրուեցաւ խոստումով, երբ Յիսուս Քրիստոսը ընդունեցինք որպէս Փրկիչ եւ Տէր մեր սիրտերուն մէջ։ Այնպէս որ այս վստահութիւնը, ինչպէս ըսի, մարդու կողմէ չգար, ոչ ուսուցումներով կը յղանայ լսողին մտքին մէջ, ոչ ալ հրաշքներ տեսնելով, հապա միայն ու միայն Սուրբ Հոգւոյն բնակութեամբ։ Այս ճշմարտութիւնը հաստատող մի քանի համարներ պիտի կարդամ։ Յովհաննու 7-րդ գլուխին 38-էն 39 այսպէս կ'ըսէ. «Ան որ ինծի կը հաւատայ, ինչպէս գիրքը կ'ըսէ, անոր փորէն կենդանի ջուրի գետեր պիտի բխեն»։ Զայս ըսաւ Հոգիին համար, զոր իրեն հաւատացողները պիտի առնէին, վասն զի Սուրբ Հոգին տրուած չէր տակաւին, քանզի Յիսուս դեռ փառաւորուած չէր։ Կը տեսնէ՞ք, զայս ըսաւ Հոգիին համար, զոր իրեն հաւատացողները պիտի առնէին։ Եւ ասիկա կատարուեցաւ։ Դարձեալ Գործք Առաքելոց 2-րդ գլուխին մէջ, հոն Պետրոս առաքեալ խելքերնին գլուխը եկող հրեաներուն, որոնք ըսին. «Ի՞նչ ընենք, եղբայրներ», խղճահարուեցան, որ Յիսուսը խաչեցին։ Պետրոս առաքեալ ալ կ'ըսէ իր քարոզին մէջ, Գործք 2:38-էն 39 պիտի կարդամ։ Եւ Պետրոս ըսաւ անոնց. «Ապաշխարեցէք ու ձեզմէ ամէն մէկը թող մկրտուի Յիսուս Քրիստոսի անունովը մեղքերու թողութեան համար, եւ Հոգւոյն Սրբոյ պարգեւը պիտի ընդունիք, վասն զի խոստմունքը ձեզի է ու ձեր որդիներուն եւ ամէն հեռու եղողներուն, զորոնք մեր Տէր Աստուածը պիտի կանչեն»։ Կը տեսնէ՞ք, Սուրբ Հոգին անոնց համար է, որոնք կը հաւատան, որպէս խոստում անոնց պիտի տրուի։ Գաղատացիներու մէջ ալ համար մը կայ, Գաղատացիս 3:14։ Գաղատացիս 3:14 կ'ըսէ. «Որպէս զի Աբրահամի օրհնութիւնը հեթանոսներուն վրայ ըլլայ Քրիստոս Յիսուսով, որպէս զի մենք ալ Հոգւոյն խոստմունքը առնենք հաւատքով»։ Կը տեսնէ՞ք, սիրելիներ, երբ որ մէկը Սուրբ Հոգւոյն բնակութիւնը չունի իր սրտին մէջ, չի կրնար վստահ ըլլալ իր յաւիտենականութեան։ Չի կրնար վստահօրէն ըսել. «Աստուծոյ շնորհքով ես Փրկչիս պիտի միանամ»։ Չի կրնար, որտեւ այս ներշնչումը տուողը իր մէջ չէ, ընդունած չէ հաւատքով, գիտակցութեամբ։ 11-րդ համարը շարունակենք, առաքեալը կ'ըսէ. «Անոր համար մէկզմէկ մխիթարեցէք եւ իրարու շինութիւն տուէք, ինչպէս կ'ընէք ալ»։ Մեծ մխիթարութիւն է անոնց համար, որոնք իրենց Փրկչին կը սպասեն։ Առաջին դարու հաւատացեալներ զիրար կը բարեւէին ըսելով. «Մարան աթա», որ կը նշանակէ «Տէրը կու գայ»։ Այս մասը առաքեալը, որ կարդացինք հոս, իր խօսքերը կը վերջացնէ նախորդ գլուխի մէջ ըսուած խօսքերով։ Հոն կ'ըսէ. «Ուստի մէկզմէկ մխիթարեցէք այս խօսքերով»։ Եւ ինչպէս հոս ալ որ կարդացինք այս գլուխի մէջ, 11-րդ համարն ալ, «Անոր համար մէկզմէկ մխիթարեցէք», կ'ըսէ, «եւ իրարու շինութիւն տուէք»։ Երբ յիշենք, որ Տէր Յիսուս պիտի վերադառնայ, ննջող հաւատացեալներ յարութիւն պիտի առնեն ու ողջ մնացողներն ալ պիտի յափշտակուին եւ դարձեալ միանալով մէկտեղ պիտի ըլլան, չբաժնուելու պայմանաւ, ասկէ աւելի մեծ մխիթարութիւն կարելի չէ երեւակայել։ Աղօթենք, որ շուտով գայ այն օրը։ Կ'ըսէ առաքեալը հոս. «Իրարու շինութիւն տուէք»։ Այսինքն, այս հաւատքը զոր ունիք, ամրապնդուեցէք անոր վրայ, իրարու հետ խօսելով այս ճշմարտութեան վրայով, որ ննջող եւ ողջ հաւատացեալներ մէկտեղ պիտի ըլլան, մէկտեղ պիտի ապրին։ Այս երկրի վրայ կարգ մը հաւատացեալներ կարծր բնաւորութեան պատճառաւ չեն կրնար ուրիշ հաւատացեալներու հետ ըլլալ ու գործակցիլ Տէրոջը փառքին համար։ Չեն կրնար։ Այդպիսիներ լաւ կ'ըլլայ, որ ամէն օր այս հատուածը կարդան եւ լրջօրէն խորհին ատոր վրայ, մի գուցէ խելքերնին փոխեն։ Երբ սխալ ըմբռնումներ կը սրբագրուին, սխալ վարմունքներ եւ դիրքորոշումներ եւս պիտի փոխուին։ Հաւատացեալներս մէկտեղ պիտի ապրինք երկինքի մէջ։ Ինչպէ՞ս կ'ըլլայ, որ հոս նոյն հաւատքին պատկանող անձեր զիրար չեն բարեւեր, իրարու հանդէպ ոխ ունին։ Ինչպէ՞ս կ'ըլլայ այս։ Եթէ մէկը հոգեւոր կեանքի մէջ, մարմնաւոր վիճակի մէջ է, ըսելիք չի կայ, կ'ըսես, մի գուցէ կը փոխուի, բայց երբ մէկը հասուն հաւատացեալ է, մանաւանդ բեմէն կը քարոզէ Աստուծոյ սիրոյն մասին եւ կ'ըսէ, որ Յիսուս շուտով պիտի վերադառնայ, այդպիսիներ լրջօրէն պէտք է աշխատին իրենց անձերուն վրայ եւ իրենց նման եղբայրներուն հետ գործակցին Աստուծոյ փառքին համար։ Այդպիսիներ իրենց փառքը կը փնտռեն։ Այնպէս որ փառք կու տանք այս յոյսին համար, որ հաւատացեալը ունի իր սրտին մէջ։ Երանի թէ օրէ օր այս ճշմարիտ յոյսը, որ ունինք, ուրիշներուն փոխանցենք, եւ նաեւ միայն սիրոյ մասին եւ յոյսի մասին խօսողներ չըլլանք, այլ ապրողներ ըլլանք։ Եւ այսպէսով Տէրոջը անունը փառաւորուի մեր կեանքերուն մէջ։ Իսկ մենք չերեւանք, ծածկուած մնանք, երեւցողը Սուրբ Հոգին ըլլայ, անոր գործը ըլլայ։ Եւ այսպէսով մարդիկ տեսնեն, որ հաւատացեալներ իրաւ ճշմարտապէս կը սիրեն եւ այդպէսով հրապուրուին։ Շատ մը անապաշխարներուն Աստուծմէ հեռանալուն պատճառը այս է։ Կը տեսնեն հաւատացեալներու միջեւ եղած դժուարութիւնները, իրարու հանդէպ սիրոյ պակասը եւ կ'ըսեն. «Ասոնք ի՞նչ տեսակ Աստուծոյ զաւակներ են»։ Եւ մենք չենք կրնար ըսել. «Անիկա իրենց գիտնալիքն է, պէտք չէ գայթակղին», ոչ։ Պէտք է շատ զգոյշ ըլլանք, հեզութեամբ Տէրոջ հետ քալենք եւ իմաստութեամբ, այսպէսով միշտ ի մտի ունենանք, որ մեր նպատակը իր կեանքին կը ծառայէ, երբ երրորդութիւնը կը փառաւորուի։ Աստուած ձեզի օրհնէ, իր շնորհքին մէջ պահէ, եթէ Տէրը կամի, պիտի շարունակենք մեր սերտողութիւնը գալ ուրբաթ 12-րդ համարէն սկսեալ։ Տէրոջը խաղաղութիւնը ձեր բոլորին հետ ըլլայ։ Ամէն։